Такі розваги планували влаштувати у Харкові проросійські екстремісти. Про це повідомили у Службі безпеки України. І відзвітували, що затримали ватажка громадського проросійського об'єднання «Велика Русь» Юрія Апухтіна. У сховку зловмисників працівники СБУ вилучили гранату F1, пістолет «Зоракі», набої, готівку, російську символіку та листівки сепаратистського характеру. Вибухи, за словами відомства, мали пролунати під час масових заходів з нагоди Дня Перемоги. А поки у Харкові триває слідство, прикордонники Луганщини арештували російського скінхеда-вербувальника, члена угруповання неонацистів «Слов'яни». На гачок росіянин потрапив під час перевірки документів у маршрутному таксі, що прямував із Луганська в селище Мілове Луганської області. При собі вербувальник мав ніж зі свастикою СС, металевий ланцюг і агітаційні листівки. Москва – це достойна старість і довголіття. Моя Москва – це культура на мировому рівні. Моя Москва – це доступна медицина. Моя Москва – це дворовий дом. Москва – наш любимий. Бронзовым. Победителями и призерами игр стали 15 воспитанников столичного спорта. Колонна работников образования. Бороться за место в городской доме. В году указом президента России Владимира Владимировича Путина. Ура! Процветания государства, человек нашего общества. Профсоюзы выступают за достойно. 50 человек уже зарегистрировано. Но в этом году Россия пополнилась двумя новыми субъектами федерации, Крымом и Севастополем. Мы приветствуем их. Активного отдыха и занятий спортом. Московские спортсмены внесли на их счету 15 наград паралимпийских. Праздничное оформление столицы пришлось по душе миллионам москвичей. Запретил заемный труд, то есть запретил современную форму рабовладения. И... І покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Есть погибшие и раненые. Силам самообороны удалось сбить 3 вертолета ВВС. Его пилота ополченцы доставили в больницу. Его свои же бросили. Масштабная зачистка в Славянске началась сегодня рано утром. Киевские власти бросили против мирных жителей авиацию и десант. Остановлено железнодорожное и автомобильное сообщение. Луганск и Донецк, возможно, на очереди. Сообщается, что украинские силовики получили приказ к выходным взять под контроль восток Украины любой ценой. Москва обеспокоена ситуацией на юго-востоке Украины. Владимир Путин направил в регион своего представителя Владимира Лукина. За газ почти достиг отметки в 3,5 миллиарда долларов. Представители России, Украины и Евросоюза сегодня попытаются найти выход из газового кризиса. Россия для НАТО теперь не партнер, а противник. Альянс начал укреплять свои восточные границы, усиливают авиагруппировку в Литве, Польше и Эстонии.